Los acompañamos con las palmas. Aquí tenemos La Tarqueada. Ay ukhamawa, ampi khitinakatixa akham pusart'awinak marka tuqinakan wal qhanst'ayapxaraki, jilanakarus arunt'arakiñäni, wali jallakham nanakampi chikancht'asipxarakta sasinsa. Jall ukhamata katuqt'añäni, ukaxa marka irpiri, jall ukham uñacht'ayasipkaraki, chacha warmi kunjamasa markanakaxa irpt'ataskaraki, phuchha yäqawimpi warmisa, chachasa purapata yanapt'asisa. La tarqueada se baila en la época de Jallupacha, tiempo de lluvia, en Ch'uxñapacha, tiempo verde, exactamente el día lunes de Jisk'a Anata, en los días de carnaval. Aplaudamos fuerte ese rebozo de alegría. La Tarqueada.